Parlamentu Nasionál husu ba governu atu harii fatin rejionál foun ba prizioneiru sira iha munisípiu tolu. Deklarasaun polítika iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e, deputadu bankada KHUNTO António Verdial husu governu tenke tau atensaun ba fatin prizioneiru sira ne'ebé daudaun ne'e sai preokupasaun ba prizioneiru sira iha munisípiu Dili, Suai, inklui Ermera Gleno. Sira no sentru detensaun ba foin-sa'e sira. Harii fatin prizionál foun hodi bele fasilita prizioneiru ne'ebé ho saudavel. Fasilita mós kareta atu nune'e bele tula dadu sira to'o ba iha tribunál no fó dalan ba família husi ema dadu sira-nian, karik bele, sira bele iha fleksibilidade hodi bele tau matan sira-nia família. Prepara médiku ne'ebé kualifikadu hodi fó asisténsia psikolójika ba ema dadu sira. Hatuur planu nasionál ida atu haree ema ne'ebé iha saúde mentál, tanba dadu balu mós iha hela saúde mentál. Hametin edukasaun la'ós formál, alfabetizasaun, hala'o treinamentu vokasionál ba ema dadu sira, liuhusi promosaun ba sertifikasaun ba ka akreditasaun ba kursu atu bele hala'o reintegrasaun ida ho susesu wainhira sira reintegra fila fali ba komunidade ka ba família. Aumenta fasilidade transporte ba guarda prizioneiru sira, hodi fasilita ajente sira atu tula dadu sira wainhira iha notifikasaun aprezenta dadu ba tribunál. Tanba ne'e maka bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan husu ba nonu governu konstitusionál, tanba iha kuartu governu no kintu governu konstitusionál ita halo tiha esforsu másimu tebetebes. No biban ida-ne'e, ukun husi ita-nia Komandante-em-Xefe de FALINTIL, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, favór boot ida, haree fila fali ba planu ne'ebé uluk kuartu governu konstitusionál halo, ita bele ka reativa fila fali prizaun Oe-Berek, Oe-Berek Alas Manufahi. Atu nune'e iha orientasaun oinsá ita-nia prizioneiru sira labele han toba de'it, ho nune'e reativasaun ba prizaun Oe-Berek, prizioneiru sira bele aprende servisu oinsá halo to'os, hodi hatene ke'e rai, kuda an, no bele halo kolleita, hodi fahe fila fali ba maluk sira ne'ebé maka presiza ai-han. Tanba tuir dadus ne'ebé bankada KHUNTO iha, liuhusi fiskalizasaun katak, totál prizioneiru husi prizaun tolu ne'ebé evakua ona ne'e hamutuk 644. Enkuantu prizioneiru sira ne'ebé evakua husi munisípiu Dili hamutuk 432, dadus kondenadu iha 367, preventiva iha 365, no prizioneiru husi prizaun Gleno hamutuk 107, kondenadu hotu nune'e mós husi Covalima hamutuk 105, husi númeru ne'e, dadus kondenadu 87, no preventivu iha 18. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.